Betreffende de bestaande Frère Bonifaciusschool heeft mijn dienst een opname verricht waar geconstateerd is dat de gebouwen in een zeer slechte staat verkeren qua constructie en gezondheidsaspecten. Deze wordt geadviseerd om de bestaande gebouwen te slopen in een later stadium en het terrein te bestemmen voor een ander onderwijsproject in de toekomst. Firma directeur Dienst Openbare Werken, señor Marlon Cruz. Ke men no ta minister di enseñansa a tuma e desishon pa slopen di Bonifacius. I ademas Bestom a duna permiso pa e slopen. I e kaso ku SCOA entamá kontra minister di enseñansa pa e slopen di e gebou, esei a bin dilanti kaba? No, ainda no tin veredikto. Derecho di eksistensia di Frère Bonifacius. Tin ocho skol den besindario di Playa. Un ta Bonifacius so ta lucha pa su futuro. Fusering di skolnan ta bira onvermijdelijk, inevitabel. Awor aki tin skolnan di SCOA den área, e besindario di Oranjestad. Klasnan pará bashí. Gewoon, no ta wòrdu usá pasobra no tin sufisiente alumno. Anto ta pidi pa nos keda paga hür di 15,693 florin pa luna, miéntras ku por ubiká e kantidat di muchanan aki na e otro edifisio ku tin klasnan pará bashí. I mi ta spera ku un miembro di e board di SCOA en bèrdat kumpli, lo mi deseá esei, el a bisa, tanten Minister Lampe t'ei nos no ta, esaki ta hopi redelijk, e fusie ta inevitabel, pero e next Minister di Enseñansa kuné si nos lo nos lo por logra e fusiering. Ojalá, pasobra e ta kombiní pais Aruba, un ta referí na mi persona. E ta kumbiní interes general di pais Aruba ku un dado momento en bèrdat kumsa papia di fusering di skolnan, pasobra bo tin ku tuma na kuenta interes general di pais Aruba. Het heeft geen zin pa sigui paga hür ku no ta nesesario. I si tin skarsidat di maestro, un pregunta ku awor hasi, bo ta solushoná esei pasobra fusi di skol na e ora bo no tin mester di tantu maestronan penshonado ku bo tin ku hür, hire, pasobra bo ta cluster bo skolnan. I pa loke ta m'a kontestá e preguntanan ku E awor nos ta bai pa loke ta e Juliana School, Beatrix School, skolnan públiko. Ki tempu e konstrukshon di e skolnan aki mester tuma lugar? Ta asina aki ku Reina Beatrix a muda na final di 2014 pa unda e ta. Juliana School na 2016. I, na mi humilde opinion, n'e momentonan aki no tin ni mester di konstrukshon di skolnan nobo pa esaki. Tin alternativa ku nos a pone riba mesa tambe, pero e no ta diskutibel ainda. Nos tin edifisionan ku lo por wòrdu usá mas optimalmente e parti mainta. Nos tin edifisio enorme, por ehèmpel, di EPI, ku ta volwassenenonderwijs i mas tantu e ora ei lo por bai over na usa parti mèrdia i anochi, ta volwassenenonderwijs, i ku lo bo por usa parti mainta. Pero te ainda e tópikonan aki no ta diskutibel. I asta lo bo por a aki rato nos ta bai riba esei ku si bo ta definí mavo mas e mester bai den richting e parti. So tin un pregunta ku honorabel miembro di parlamento señor Gon tambe a hasi al respekto. Si mavo tin dos spoor, e un ta mavo havo, e otro ta VMBO, prepará pa mbo, prepará pa EPI, ta mas lógiko ku en bèrdat bo ta bai hasi uso di instalashonnan i kumsa prepará e alumnonan pa loke despues ta bai bira nan mbo-opleiding. Ke men eigenlijk si bo wak e kantidat di alumnonan no tin nesesidat di konstrukshon di skolnan nobo, al kontrario si bo integrá e VMBO huntu ku e mbo i kumsa prepará, anto e ora ei e muchanan lo ta mas eksitoso den e mbo-opleiding.